virus Ebola ei in dals pli malsegirs ch'ei dat. Tochen oz san ins buc schar dar virolas encunter el ed ins sa buca medegar las persunas infectadas. Sco è quella ga a Guinea ed en duas tiaras vischinontas, la Sierra Leone e la Liberia, ein persunas mortas pervia da quei virus. Organisaziuns sco ils Miedis senza cunfins han gia tramess experts per gidar la glieud a per far tut il pusseivel per che il virus sederasi buc pli lunsch. E cunquei ch'il virus ei aschi malsegirs, ston ils collavuraturs e las persunas che tgiran ils malsauns seschurmiar cun resti special. Ebola ei peia malsegir a fa tema. A tuttina san els biars en Svizra plitost pauc sur da quella febra. Nus mussein a vus danunder che quei virus vegn e daco ch'el ei aschi malsegirs. Ebola, quei ei in virus. Nus enconuschin in virus, il virus da grippa. All'entschatta schabegia el medem sco sch'ins s'infectass cun il virus dalla grippa. La persuna infectada cun il virus Ebola vegn malsauna. Ella survegn febra, ha mal dapertut, a tos. Mo il virus Ebola ei bia pli malsegirs. Ferton che la grippa cala suenter in temps, vegnan cristians infectai dal virus Ebola aunc bia pli malsauns. Els organs vegnan infectai a tochen la fin ston bunamain nov da diesch persunas infectadas murir. Danunder vegn il virus Ebola? L'emprema ga ein anflau il virus avon bunamain 40 onns ell'Africa en la Republica Democratica del Congo datier dal flum Ebola. Pia da leu ha quei virus survegniu siu num. Ils davos 40 onns ein radund 1500 persunas mortas pervia da Ebola. A tochen oz totas ell'Africa en tiaras vischinontas ina da l'autra. Co sederasa il virus Ebola? Il virus Ebola ei cunzun malsegirs cunquei ch'el sederasa fetg spert. Sch'enzatgi s'infectescha cun quei virus, sto quella persuna vegnida tgirada en stanzas serradas en spital. Quei per schurmegiar ils auters. Perquei cun il virus Ebola san s'infectar, sch'ins vegn en contact cun il saun, cun la spida ni cul suau d'ina persuna infectada. Mett'ins lu senza vuler la detta en bucca, ei il virus egl agen tgierp. E cunquei ch'ins vegn all'entschatta tuttina malsauns sco sch'ins vesa il virus dalla grippa, tiran persunas ils malsauns senza saver che quels han il virus da Ebola ed ascheia datti spert biars infectai. Stuein nus oz haver tema? Na, il virus Ebola ei schon fetg malsegirs ed el sederasa fetg spert. Mo cunquei ch'ins sto haver contact direct cun ina persuna infectada, vegnan mo persunas propi datier malsaunas. Vinavon gidan organisaziuns da schurmiar aschi bein sco pusseivel la populaziun, aschia ch'il virus sa buc sederasar pli e pli lunsch. E perquei datti tochen oz mo intgins cas ell'Africa centrala, da leu nua ch'il virus Ebola deriva.